Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari kelompok 4 ilmu hadis akan menjelaskan tokoh hadis pada masa sahabat. Ada 7 tokoh. Di sini saya akan menjelaskan tokoh yang pertama, yaitu Abu Hurairah. Abu Hurairah nama aslinya adalah Abdurrahman bin Syakh al-Dausi. Lahir pada tahun 598 Masehi dan wafat pada tahun 678 Masehi. Abu Hurairah masuk Islam pada tahun ke-7 Hijriah pada tahun Perang Khaybar. Pada masa hidupnya, ia pemimpin penghuni Sufah yang mengosongkan seluruh waktunya untuk beribadah kepada Allah dan mencari hadis dari Rasulullah SAW. Sufah adalah suatu tempat berlindungnya para sahabat di Masjid Nabawi yang zuhud. Abu Hurairah seorang sahabat yang mendapat doa dari Rasulullah sehingga hafal terhadap apa yang dilihat dan didengar dari Rasulullah SAW. Abu Hurairah adalah sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis dari Nabi Muhammad SAW. Di antara yang meriwayatkan hadis darinya adalah Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Anas bin Malik, Jabir bin Abdullah, dan lain-lain. Imam Bukhari pernah berkata, tercatat lebih dari 800 perawi hadis dari kalangan sahabat dan tabi'in yang meriwayatkan hadis dari Abu Hurairah. Marwan bin Hakam pernah menjadi penguji tingkat hafal. Menurut Baqi bin Mukhlad, ia meriwayatkan sebanyak 5.374 buah hadis. Salah satu kumpulan fatwa-fatwa Abu Hurairah pernah dihimpun oleh Syekh As-Subki dengan judul Fatwa Abi Hurairah pada tahun 678 Masehi atau tahun 59 Hijriah. Abu Hurairah jatuh sakit. Beliau meninggal di Madinah dan dimakamkan di Baqi. Sekian penjelasan tentang Abu Hurairah. Tokoh hadis pada masa para sahabat. Saya akan menjelaskan tentang Abdullah bin Umar. Apakah teman-teman atau rekan-rekan, siapakah Abdullah bin Umar tersebut? Marilah kita bahas sedetailnya bagaimana ia meriwayatkan hadis Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Abdullah bin Umar atau disebut juga dengan Ibnu Umar, beliau lahir pada tahun kedua dan ketiga kenabian. Beliau masuk Islam pada umurnya 10 tahun. Beliau telah masuk Islam kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum beliau ini pergi ke Madinah bersama ayahnya, tetapi beliau inilah yang dulu menginjakkan kakinya ke tanah Madinah tersebut. Beliau juga merupakan periwayat hadis terbanyak setelah Abu Hurairah. Hadis yang diriwayatkannya sebanyak 2.630 hadis yang dia riwayatkan. Beliau ini juga merupakan pedagang sukses dan kaya raya pada saat itu. Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Namanya adalah Anas bin Malik bin Nadar al-Khajrat. Lahir pada 612 Masehi dan wafat pada 709 atau 712 Masehi. Ia adalah seorang khadim atau pelayan Rasulullah yang terpercaya. Pada usianya yang ke-10 tahun, ibunya Ummu Sulaim membawanya menghadap Rasulullah dan berkhidmat. Ia sering membawakan sendal dan ember untuk Rasulullah berwudu. Rasulullah sering memberikan candaan dan rumor kepada Anas dengan panggilan Ya Za'al Uzunain, yang artinya hai anak yang memiliki 2 telinga, sehingga tidak berkesan seperti seorang tuan dengan budaknya. Anas bin Malik sendiri berkata, Rasulullah tidak pernah menegur apa yang telah aku perbuat, dan Rasulullah juga tidak pernah menanyakan apa yang belum aku perbuat. Tetapi beliau selalu mengatakan, jika Allah berkehendak, pasti itu akan terjadi, dan jika Allah tidak berkehendak, pasti tidak akan terjadi. Anas bin Malik tidak ikut dalam perang Badar karena usianya masih terlalu muda, tetapi ia banyak mengikuti peperangan setelah itu. Ketika Abu Bakar meminta pendapat Umar mengenai pengangkatan Anas bin Malik sebagai pegawai Bahrian, Umar memujinya. Ia adalah seorang
anak muda yang cerdas, bisa baca tulis, dan lama bergaul dengan Rasulullah. Sedangkan Abu Hurairah memujinya, "Aku tidak pernah melihat orang sholat seperti Rasulullah kecuali Anas bin Malik." Ia dibesarkan di keluarga Nabi selama 9 tahun, sehingga ia banyak mengetahui perkataan, perbuatan, dan takrir Nabi. Ketika kewafatan Nabi, ini yang menyebabkan Anas bin Malik banyak meriwayatkan hadis-hadis. Ia telah meriwayatkan hadis sebanyak 2.286 hadis. Imam Bukhari meriwayatkan daripadanya sebanyak 83 hadis dan Imam Muslim sebanyak 71 hadis. Di akhir kehidupannya, Anas bin Malik berpindah ke Basrah karena ia kena fitnah oleh Ibnu Ash'ath yang mendorong Hajjaj untuk mengancamnya. Tidak ada pilihan lain bagi Anas bin Malik untuk pindah ke Basrah, yang menyebabkan ia adalah seorang sahabat Nabi yang berada di Basrah. Ia banyak mengikuti perperangan-perperangan demi membela Islam. Ia terkenal sebagai sahabat Nabi yang memiliki umur paling panjang. Selanjutnya ialah D. Aisyah binti Abu Bakar radhiyallahu anha. Beliau adalah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, putri dari Abu Bakar As-Siddiq. Beliau adalah seorang sahabat sekaligus orang yang sangat dikasihi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau masuk Islam ketika masih kecil, di saat 18 orang sebelumnya. Beliau menikah dengan Rasulullah SAW pada tahun kedua Hijriah. Aisyah radhiyallahu anha mempelajari ilmu kedokteran, bahasa, syair, nasab-nasab dan hari-hari Arab. Pernah berkata Urwah, "Ma ra'aitu ahadan a'lamu bi tibbi wala bi syi'ri wala bi fiqhin min Aisyah." Aku tidak pernah menemukan seorang pun yang mengerti ilmu kedokteran, syair, dan fikih melebihi Aisyah. Jumlah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha ialah 2.210 hadis. Imam Al-Bukhari meriwayatkan daripadanya 54 hadis, sedangkan Imam Muslim meriwayatkan daripadanya 68 hadis. Beliau meninggal tahun 57 Hijriah atau 668 Masehi. Pada saat bulan Ramadan, setelah melaksanakan salat witir, Imam Abu Hurairah juga ikut mensalatkannya. Selanjutnya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Beliau merupakan orang kelima setelah Aisyah yang mendapat julukan Al-Mukthiru fi al-Hadis, yaitu bendaharawan hadis. Beliau bernama Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib bin Hashim, lahir di Mekah 3 tahun sebelum Hijriah. Beliau merupakan seorang dari 4 orang pemuda yang mendapat julukan Al-Abadillah, yakni 4 orang pemuda yang bernama Abdullah. Yang lainnya yaitu Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Ammar radhiyallahu anhum. Beliau juga termasuk 30 orang yang menghafal dan menguasai Al-Quran pada saat Fathul Mekah. Beliau juga bagian dari ulama yang ditunjuk oleh umat muslimin pada saat itu untuk memberikan fatwa. Beliau mendapat julukan sebagai informan umat Islam. Dari beliaulah muncul silsilah keturunan Daulah Abbasiyah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sering mengiringi Nabi Muhammad SAW. Beliau menyiapkan air wudu untuk Nabi, sering menghadiri majelis-majelis ilmu Nabi. Karena itulah Ibnu Abbas banyak meriwayatkan hadis dari Nabi Muhammad SAW. Ibnu Abbas berusia 15 atau 16 tahun ketika Nabi Muhammad SAW wafat. Ibnu Abbas banyak mengunjungi sahabat-sahabat yang telah lama mengenal Nabi. Karena kesungguhannya mencari ilmu, Ibnu Abbas mendapat julukan dari Umar bin Khattab sebagai seorang pemuda yang tua atau matang. Ibnu Abbas orangnya menggunakan debat hanya untuk mendapatkan ilmu atau mencari kebenaran, bukan untuk pamer kepintaran atau menjatuhkan lawan. Hatinya bersih, jiwanya suci, dan tidak pernah sombong, dan selalu mengharapkan kebaikan untuk setiap orang. Ibnu Abbas pernah menjadi gubernur di Basrah pada masa kekhalifahan Ali bin Abi Thalib. Ibnu Abbas meriwayatkan hadis sebanyak 1.660 hadis. Beliau juga aktif menyuarakan jihad di Fathul Makkah, Hunain, Taif, dan Haji Wada. Di akhir usianya, Ibnu Abbas mengalami kebutaan.
Beliau menetap di Taif dan meninggal pada tahun 68 Hijriah di usia yang ke-71 tahun. Hijriah selain sebagai periwayat hadis yang paling terkenal, beliau juga seorang ahli fikih. Beliau termasuk orang yang ikut bersama 70 sahabat Ansar dalam Bayat Aqabah. Orang tuanya telah tiada pada waktu perang Uhud. Jabir bin Abdullah ditampung beliau serta dikasih dengan penuh kasih sayang dan perhatian. Karena itulah Jabir bin Abdullah menjadi sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi Muhammad SAW. Berkat menuntut hadis dengan sungguh-sungguh, Jabir bin Abdullah mendapatkan banyak hadis yang langsung dari Rasulullah SAW. Pasca wafatnya Nabi Muhammad SAW, beliau menempuh perjalanan panjang. Hadis yang beliau dengan Rasulullah SAW juga diajarkan kepada murid-muridnya. Jabir bin Abdullah meriwayatkan hadis Rasulullah SAW sebanyak 1540 hadis. Berdasarkan jumlah tersebut, Imam Bukhari di masa meriwayatkan 212 hadis, 60 hadis diantaranya dipakai oleh keduanya. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau lahir 12 tahun sebelum kalender Hijriah. Orang tua beliau merupakan salah seorang pejuang yang gugur dalam perang Uhud, sehingga beliau merasakan sulitnya kehidupan seperti Jabir bin Abdullah. Ketika usianya sudah mulai beranjak dewasa dan memiliki ketaatan luar biasa tentang firman Allah dan hadis-hadis Rasulullah, beliau banyak mengikuti perang bersama Rasulullah. Beliau juga termasuk ke dalam Riyad al-Ridwan dan ahli sufi, sehingga beliau banyak mendengar hadis langsung dari Rasulullah. Beliau telah meriwayatkan hadis sebanyak 1170 buah hadis. Hadis-hadis yang diriwayatkan beliau termasuk ke dalam 6 kitab hadis, Musnad dan Sunan hadis. Beliau wafat di Madinah pada usianya yang ke-86.